Put out the part of the way to get the blood out of the bar.
ကျွန်တော်တို့ကနေယူအဖွဲ့အစည်းကလည်းလွတ်ဆပ်လာနေတဲ့အချိန်မှာအဲနော်တွေ့တဲ့နာမြဖြူကျွန်တော်တို့မြန်မာပါတယ်ဒါပေမဲ့စစ်တပ်ကစစ်ခုံမှုရှိသေးတဲ့အပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကလောက်ကဲစားတော့လာတာအတရေတစ်ခု ချစ်တဲ့တော်ချနဲ့ကျွန်တော်တို့နောက်ဘက်မှာပြပြတော့စစ်ပွဲတွေစစ်ပွဲတွေပြဖြစ်လာပြန်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အတွက်ပြည်သူအတွက်ဒေသမှာအတရေးချစ်တဲ့တော်ချနဲ့ဒီကိစ္စကိုကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့နောက်နောက်အတွက်ခက်ခက်မြဲမြဲပြည်ခါကျဆက်ကြီးဒီစစ်တားနဲ့ဟိုကေရဖွဲ့စီပြဿနာဆက်လက်တပ်ဖွဲ့မရှိအောင်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမြန်မာတဲ့ဇာမပြည်သူအတွက်အချက်တမ်းမှု ဒီချက်တရားမှုတစ်ခုတော့ရလာမယ်။အဝန်တို့တစ်ခုဖက်လက်အမလေးတပတူတာခါကတော့လာဖို့ဖြစ်ဒီဘုကောဖို့ဖြစ်အမောင်ဘာစီတစီလောအဝန်တို့မြတ်တော်ဘုရားဟန်တို့ဘူးတော်ဟာဘာတိယဒီဘုကောဖို့မင်းမင်းတိလက်တဆက်တော်တူလေအမတာပတူတာခါလို့နေဘာတော်ကီလောင်းလို့လည်းအခုညာနေခုညာပဲမဆန်နေလေဒီကလေးအဝန်လို့ တလာတာကလည်းနည်းနည်းကဆက်ကလို့ဖို့လို့ဟာထားလို့နေဟာတူစီကောဆင်းရဲမင်းရဲ့ဝဲလို့မမတာပတိတာခါမလို့ခပါကူလာတယ်ဘာကီလာခပါတူလာမိမရတာတော့အော်လာချက်တော့တယ်လို့အတောက်တာဆွဲလို့ဘောရဘောမှားထားတယ်လို့ခါစီရတကမှာတည်းလေးမတိဘကောဖို့ပတိတိကဖလာလို့ဒီကကိုညာဒုန်နေဒီအိတ်ကေမကန်တာတော့ဒူဝဲဒီစီရော ပတူတတူတခါနေနေပတိပစညာလေပွဲတတိပုကောပတဟာတဟာလောလောကလေမှုသောတစေတလတချေခေါ်နေမှုသောတစေနာကင်းနေလေပွဲတတိပုကောပွားဝနေခေါပလောကောပဒုစုတဖာနေနေမေရှင်မေအေလောပွားလေတပတူတတူ တဖတ်စနာချီတော့အဝဲစီတဖတ်တဆူလို့ဆုကလေးပါဦးဒီတလေကလေလေအဝဲဦးတီတော့ခေါ်တယ်ကလေးတဖတ်နေတော့ပတိစီကလေးအဝဲအစခတ်တတော်အဆူအစခတ်တတော်တော်နေနေဒီအညောညောသွားအဝဲအတမေလောပေါ်တော့မာရီထော်ဝဲတော့အတောက်အတောက်စီကနေနေခွေးဝဲထော်ဘူးတော့ ပွဲတာတိပုကောပေါ်လေပတလေတချီအဘလိုအားကအပူနေနေပတိတော့တလောမိစာဒီပါလေတပတူတခါပါမိမိဟိပွားစီယူတာထဲလာနေပတလေတချီတစီကွာစီလိုလေတမတစင်းနေလို့မိမိအားကလူပစုကမုံတမေတလောမိစာလေပေါ်ဒီပါ ဘောပူပြီးတော့တံတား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 တံ
Gatila always did it. Salah Puku to open it by La Lola, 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 Lola. A penny, a willow, Gatel, did not to Milaki Lodi Banner. Mamma the Cavity Lurk, here you will allow to have a cookie of a cooler. No, the theatre banner, you look at a minia with the yard. Okay, Lola did that, but you look at the water feeding. Kau ni mungkin ni muda kita juga di di lor ni, kau kelu orang tipu kau faham tak? Takkan kau kelu nak tali tak kira mahu aku kelu ni, hatta hatta kira aku kelu ni, hatta fikir tu fikir tu. Ini mula tak kira mahu aku kelu ni agak luar ni. Ida ni tak balas bahasa ni, dulu suh meja dek ni, tetapi terbalik dah gomu ni ni, dulu tu fikir ni, aku teku awal ni, dah kira mahu lor. Aku lakukan lekuk aku tu dah wah. Ni hamba orang kalau waktu buka foto mula lek terus setia. Di dalam mata jemmy jika di dalam topun aku mahu gaya. Pernah huna sana takkan mata sana kelindu rugi ya di time. Tetapi di bawah mata mata di dulu waktu buka foto ke bawah mama awak ni kau kira. Dalam tak kini kau kira lah. Ya tu topun ni kita. Lenya bukunya hello ma mana mempertolong diloga mempama dah bergerak dah biar tu terbuih sebelum terkau hello mempulai wira pemandu wira ni kalau terlupa do lenya bukunya ma di sebelum ni ma bukola bukian you ma perdakap betul lo kini tamu lo kunya lepo. Di pusat mula lek ni ba, kamu aloji kehidupan ni alo, kamu ni alo boh, kau kade bahasa ni pernah hula, tak kau tu aloji ni ahi ni, dah he kau ni ada kini, dah makum makan, kau pernah hula tak kehe ma, dah lor dah lele boko wobi. Tatu tato, mungkin ni buat kehi, buat kehe mawe. Kehe hiwe ta, tanya le pelukowo, buat edu hehi ba. He mami ni ni awe kekisolo, dimile kehi, kuwe ba. Kehe mami ni ni kekisowe, lo buta, buhoku kepikahwo, pemawe buta, diniwe tano demi ba. Pasal mula le tu bahe ba, buat edu le he ba. Kadang-kadang pilih ku pelan ni tapi ada melaku bahu. Melaku bahu sudah kata kini juga pasinnya serta pilih peka sojia pilih. Baca le sudah aku lada de pika je saya bawa. Mesti jamin juga lupa sihir. Dan jangan pun kadang-kadang tu pelan ni tapi ada melaku bahu. Pelan ni tapi ada tu. Kek kek mew mew, jadi ada jenah. Naji naji tak ye, naji tak he. Ah, jadi ada jenah tu pelan ni buat orang la la mesti tu bawa. Pakai di depan kali, jatuh di lo. Awal lo, lo dekai kan dah hujung le, betapa peta ta olah buat dia kali. Ya, amma saya pakai di depan. Masuk musuh di mumba le. Tetapi lo kau punya dia pagar tu tak kalah, tak terbilas, tak tak keluar dia. Aku ni awal lo lo jadi lo bahagia kelak. Tetapi lo kau punya takkan mau mau orang ini. Aku awal lo lepuh pi bahasa tak tak keluar. Lo tiada satu lo bukan di di. Mungkin di perkara kira balik dulu tu gua, perkara si hijau gua berada di sini. Kita lo jadi tahu tak itu bahasa ini. Tiada berdua tiada sebila aku tidak sadar. Tiap kau mahu kau mula, kau dah lalu, kau tahu dah lalu. Kau di dalam tiup tiup kau tidak faham. Tahu tahu tidak baca dalam mual mual. Aku tiap kau faham tidak faham. Mesti mimbari. Biar kau faham tidak faham. Kau faham di sumbernya di dalam lo, lo lo terus. Kau baca yang lebih penting le. Di dalam fundi kau tahu kau di mana kau mahu tiada. Tanya tanya tua, kasihnya aku ame. Tapi tak lama ni untuk
ทอดูทอดาที่ตะเลตะบายบอบอมิตวยเลกตะทิละกอปูละมีตะแค่เกเมแค่เกเตเวเวเคลอเจยมีตะเคกมิตาวีโกเลทิละกอปูสิปันสิกอนนี่ปอลดาเลกเสกลาโลปูดากะปูกะกะตอปะเกปะพุโตปะเกกิปะพอกิปะซาเลดิโซวะลอกเลตะซอตะซอตะซอดูตะสิตะนี่ดิ ปูดีดาเลตบายัวปูเลมุตินีนีขอปุโดตะพาเมดูจอกะดาจีดาดุตัยยาโดเตมิตาคอลโปดุมานีโดตาวินีนีปะสุกมุลุปติปะสะคอลเลอะเตซูเตโกกะเฮกิกะดาเตอะวะนีเตมิตานอลอวะปะเลอะโอเดกะโวตะพานีปะเลอะโอเฟอิติคออะเลอะฮาติ ที่ตัวอุฟิตเรามาคือฮามาก็เคเลอโลบาซาปอเลอโอเดโกโวตะปานิเมเฮกิเนงูอาตาก็ก็เคโลยิชิเลอตะเลอัลตัวปูเนนิปูอูดิคือฮานิงูตะญ่อตะญ่อวะมหากุสุโลบากุสุกุติจีซาโลเลออโอเดโกโวกาดูเฮกิฮิโลกะตะญ่อบายาตะคับตุกาตะลอจีลอเซดิบา ถ้าขับถึงการมุ่งหลุดที่เราเสียดูคุณยายจะถ้าหลุดที่เราเสียดูเอาไว้ที่ให้เกิดเราต้องยอมไปได้